phone. Ia Starlight dakplik condition-de tip-top ne ripengrang. Nibo. Superb condition-de gitaljak dakako man·gen. Dema an·ching da·o joljol kulitainok. Da·ode mikkang mesokjaenga. Direct ka·jolatenga, asolde somai cha·enga. Maikisera matchajok. Basakobade back on·a, basakobade back on·ja. Ian ong·a iPhone 13 superb condition-ni ne. Starlight color ong·gen. Degimang damde 28,998 ne. Anga da·ode action camera-chi ka·anigimin nikjaenggen. Iano blur ong·gen ia. Ian ong·a phone. Ia Starlight dakplik condition-de tip-top ne ripengrang. Nibo. Superb condition-de gitaljak dakako man·gen. Ian iPhone 13. Gitalnoba gital dakako man·gen ne, superb condition-de ripengrang. On ong·aha. Nibo. Diba iade second hand aro, dim iano SIM okgipa donggen. Ia charger cable ne, ripengrang. Gimikkon man·gen. Dim jajengna nangja. Phone-de ekdom namakon man·aigen. Superb condition-ni aro jadokna. Ia ong·a jadokna warranty card ne. Ia ong·a first-koba on ka·ode nigen, hatkenko setup ka·na namen altua. Setup ka·a ripengrang. Ekdom tip-top. Camera-ba ekdom tip-top. Da·ode action camera-ko jakkalenga. Video ka·na gita namen kam nikjenggenma. Nibo wide angle. Tip-top. Ian ong·a selfie camera, ian nibo anga da·ode action camera-ko jakkalenga. Flashlight gnang. Tip-top camera-ba. Now video ka·aia. Check, check. 1, 2, 3, check, check, check. 1, 2, 3, check, check, check. 1, 2, 3, check, check, check. Battery percent baita donga? 100% ong·gen battery-de. 100% ia nibo. Debede 100% ong·jone ripengrang. Da·o check ka·enggen laptop-o. Mai maiko change ka·aha. Da·o anga iko check ka·na am·enga. Laptop-o. Baita battery percent donga. Original battery-ra. Mainan bisong battery-kora boost ka·e on·a. Boost ka·gijan degin on·atangachim. Boost ka·ebe iara battery-ra barigen nibo ong·jaro. No trust. No trust bo step tanggen ripengrang. Nadogen. Ia, nadoha. Trust-ko step-aha. No, battery-de 77 hanjokne ripengrang. Battery 77. Margise ia Starlight sa chimde. Phone-de Starlight color sa. Indiba maiana pink color sa inude. Nibo da. Iara. Pink color 128 GB iPhone 13. iPhone. Ayao. Indiba nibo da phone-de Starlight sa. Asolde, iade phone-de body change ka·ajokne. Body change ka·ajok iade. Manede ini motherboard-de iade iPhone 13 pink color nisaro. Pink color iPhone nisane indiba bisong ia body-de gital change ka·ajok iani bondigen mamung matchotaba dongja. Aro battery nibo 77 hanjok battery health-an. Indiba inude 100% mesokenga. Iade 100% ong·a ong·ja, 77 ong·a ong·jana kingkingde, ua 100%-de ta·raken down ong·aigene. Demanade, ian superb condition-ni nibo nagako man·aina superb condition-ni. Ba, indiba phone-de mamung defect dongjawa, mamung tension dongjawa, camera gimikan namaia. Dema an·ching nina mai maiko change ka·a. Gimikan original dongkengane. Ania gimikan original dongkenga. Oi, light-ko, light rim·tipatna, plus miktatengakon. Ora, ia action camera on·tisa man·dik kalari. Chonimna. Asol setup ka·na arachok ong·a. Dema gimikan original dongkuenga, indiba battery 77 hanjok. 100% mesoka daka. Nagade mamung problem dongja. Gital jak dakaenga. Body change ka·ajok ian. Camera-ko nibo. Ekdom tip top. Mo, ripengrang. Anga da·o onala call ka·e aganatgen. Oi, hello. Anga Dimseng na. Oi, oi, oi. Oh, ia, nang·ni phone sokbaharo. Oh. Nang·na message ka·atamo, na·a nikjakon. Mega? Nang·na message ka·atachim WhatsApp-o. Oh, message ka·atachima? Oi. Ia, nang·ni phone-ode, na·a Supap Kandisniko ra·bamo? Oi, oi. Indegiming phone-de gimikan namaia, battery health 77-anjok ne. 77. Oi, original-de 77, indiba inode 100% mesokane, indiba ide 100%-de ong·ja haide 77-anjok, boost ka·a bisong battery. Indegiming na·ade, mingsa aro, nang·ni phone-de Starlight-ko na·ade order ka·aba? Oi, oi. Starlight-in sokbade sokba, indiba bisong ia body-kode Starlight-ona change ka·akon. Indiba iani motherboard-de pink color-sane. Pink color-sa? Oi, pink color-sa. Indiba Starlight-in sokbaro nang·na photo ka·e watatenga, nibo WhatsApp-o. Indiba motherboard-de pink color-saro era, motherboard pink color-ni body-kosa bisong Starlight-ona tekeming on·ataharo. Ia nang·na watatanga nibo. Phone-de mamung problem dongja, gimikan camera-ba original, display original. Kali battery 77-an original-de ne. Indiba inode phone-o na·a check ka·ode inode 100% nang·nade niken. Ia, watatachim nibo. Nikamo. Charger, adapter, cable gimikan donga. Basako ra·aigenara. Apple ID tarina nangama nangjawa? Tariataibo, tariata ong·ode. Na·a dong, na·a Apple ID donggimin ong·a ong·ode tarina nangjawaro. Dongam dongja? Dongja ke. Dongjamo? Da·o tarina ne. Da·o tari joljol eta enok. De, nang·ni angna Gmail-ko watatbo. Screenshot ka·e watataibo. Da Apple ID tari jolata. Phone number-de ian ong·genba nang·ni da·o jakkale call ka·gipan mo? Oi, ian ba. Oh, amam. De, tari joljol eta na. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है, वो अभी दूसरे कॉल पर। Hello? Ya, hello. Ong·a ne, ua password anga nang·na watatapamo? Oi, oi, oi. Uakode na·a lekkao see donbo ne, indake phone-rangode save ka·nabe, era lekkao see donara gimajaro, phone-ode basakbade delete ka·man·aia. Asolde ia password-kode na·a nang·ni phone-ko saoba cha·ua ong·ode na·a ichan sandigenro. Ichan sandina man·gen. Aro phone na·a banoba gimata ong·oba ia maibachin sandina man·gen. Ia Apple ID. Oi. Hello, knama? Knaa. De, ia location nang·na watataha ne? Ra, mitela. De, mitela, angkoba.